Sorkar pen keron pon PMGYS ahem kikim petang bang bedet. Inut YouTuber Jona Singrong Parpen kerap ki pajir pon. Bolongko maji Northern Range ingnam raikom sai kia tumpen puthot thek pikang hukene ponlong. Festival of Northeast Surihini Raing Korahini along Karbi Anglong pen Karbi Anglong United Choir setumlun citoke parjudun. Bolongko maji Northern Range ingnam raikom sai kia tumpen puthot thek pikang hukene ponlong. Bolongko maji Northern Range ingnam raikom sai kia tum kaikia mat kacerok tokpen kedola pen sai ke choklempon pemia jok puthot therponi phai thongke brai siarni losai pen ke pon bom kang hua theng pikene ponlong thu LT so deputy ranger hin pen japon linsi anarlo pormalom Northern Range jurisdiction angkang patrolling ke dam bomahut kenduguri puadimalong kang hu kine ponlong lo bontala so hut theng pi kang hu pona bang phuatum abang raikom sai khiatum phan kewang theklong si kadroblo lapurai kom sai khiatum tame arplung dun pen retardiblo bonta kelong pon pedera jok kang hua bang phua to maphan nonamat ke pang theklong le datlo bolong ko maji pen thorom singrong phar malong news Inut YouTuber Jona Singrong Parpen kerap ki pajir pon. Thereponi phai thongke brai siarni nijangkar benglong dongka moka mahiti pen kahilo kilometer capso se amlong apam puarong along. Jona Singrong Par YouTuber ahin pen kiduk parpe gabang phuatom phan methang jungjung akia dat pen jang dali jang thui inti kerap ki pajardam. Hada ke doara da tum pen nang ke than nang ke pachini dun ke sarkar pen thangna da kerap longpon pe pinlang la pen ke alang li Jona Singrong Par sila puson ke kerap ki pajer dam cenglo pusi hada ke do arat pe nang pachini dun non ke bangji ke ASC kelika huda bangke ke dobom IM Mongol Sing ti mong phan ke vote pipon thekthelo pusi nang pachini dun alang li ke dam tang anta ke pachobai ke chak pe kang tablok pusi hada ke do arat tum nang pachini dun lasi non ke bangji ke mat si alang li tum phan lang me kijuna lang kerap jima bang phu phansi vote pipon pusi nang thandun dongkam campaign jona tabe malong news pusona sai ke deng nili kedam tang tame ladak wang lo non pen phong ni lo kedam tang nang lang lo ladak lang litum kedu kisung ta nili ta ke do gali tame nili video mare nili nut YouTuber nili man Jona Singrong Par lapan nili video salam si hala bang so video long nili chachak jen non phong mate nona dihu payment ke long abang ke nili mesen mati mesena akam si pawang ji pusi nili cecak dong si nang litum nang support don te pun nili ala nili video mati nili video nang lang don ber viewer teman nili son si cecak lo je amar nili la pusona sai ke deng ke pini si first time lang mati ke cheng silang la si jong si nang litu mati rada hir jumi long bom pute nili ladak pini la sona sai son thak si nili along ka prek tame non ke wang ji tame la pusi radam bom ji pusi ning hang nang li kopiti la pini la bangso along ke wan ke rap ke nili pini la bangso arong amlong apam arong alang litum han masap sobet tame ke wan la ke alu lapen sang dali jangchu lapen ingti la hai si alang litum han pipajir lo masabet tame nili hin pen kenang li la bangso arong long ke wan ko an kisung abang ke jethanam pulutang temu heta nili pulo to warta miladak nili bait pen si bang nili bait tame dak nang pali thorun e nili bengang si chibikang kok si nili hadak pen bang lo kisung bang ke to war ahin ta sung ikpik lo alang litum ba tela so puthanang li ta pini ningji dundi sondoma nili kipudunji pu bang la pulo jo je nili kachuning ripidunji arlenge the tumphan ta alang litum tame ladak arong atumphan me rapte pu bang lo athe nili ke lapuan tuar ka selampi dedi thon lapu son klempi dei pu jakong we nili ke thang da kali YouTuber amuni cho mote YouTube payment pen tangkalong lo mote nili ning samlo nili rabing tung lo lasi nili la bangso tangka pen khorcha se alangli tumphan pipa jir lo lapu na lo lasi alang ni tumhan rabji prote aleng thi tumsi alang li tum
la su towar amokha bang ke alang li arling thi tumang se rap nang po nili bang ke pan ke jakong we la se alang li tumphan chuning repeat lo nili petame alang ni phan pin ni lada ni litum amalong apam dang ni tum kicho kidota ba kidam sita nahok adat sita mi ni tume sungpi sita mi pini alang li ladak batai siwang lo pen puni tum arong nang lang lo la sarong nang lang pen alang li ani duk dokok la si ni litum ladak kisung nai pho alam hedi rong kadu ka ve atum phan la se kang hon kanin so dokok si pini ladak ladak bang si alang li lapu sang sita mi sap so sita mi jo san chui phan sita mi bang kanin so pen pini ladak bang si bang sop kadu ka ve adon mata pacetang perlo sita sap save sita la sinitum lada kadu ka ve arad on sita mi nitum alang li phanta choro lo la pening sam piklo la pen ke alang li kai sita mi mo la son thot answer se arnam sita mi or padun ordunang po pidunang po pacandunang po pathek pare dunang po la son thak si answer se bang kethe ki ding tu ma son si la son si an se pathe pa ding dunang po la pen ke ordunang po pidunang po pecandunang po si anam hirjumi pen itum kadu ka ve pen Sorkar pen geron pon PMGYS ahem kikim petang bang bedet. Lakhai si Duaramla constituency ka parlo bhoksong hawarlong sar themiligarong rong piarong sar ingkiarong KS rong hangarong lason thak si penang anarong dolang lahayarong atuma phan kikim pipon ahem non puta patang pon pedet si dolang. Thereni phai thong kebrai siarni nili tuma pherang ke atum kahumri dam hup kachini dam lake. Lahai hem ke ningkan ke thom pli aprang pensi nang kim pilo sitame nang patang pi pedet pusi hadagarong aradatum nang thanang pachini dun lapen a contractor ahem ta abatai lo ke dam sitame pena pen chengpo pena pen wangpo puana matsi nang patang pi pedet puta nang chethandun a contractor sitame akaprek ke kali non ke dobom MSc Prabhat Chandra taro akorte Protap taro amadlo pusi hem kelongduna hem phua tumpen nang thandun rinti lasi alang lihin pen prabjin pen ke patang pivek je phan hem ke tang tedet ahem phu rajan terang khorarong pi kanya terang babu ki ap pen chenglok penang an hem ke patang pi pe ahem phu atum chuning ripon pedo bangso ahem jongsi nang petang pi pedet pulutang te nilitum do anatum chingrum si eson bak ke klem nang kok poputa nang thanang pachini dun thu othalang sopen khorsing teron balong news nang limen la pen nang li rong men chethan thate Nili rong ada KS rong ha rong. anang limen ka Nili men ke kanyap terang. ante la bang so hem kumara men pen lo long dun ka Nila nili hemat nili chora men pen segelong lu. ningkan an lon te la bang so hem kem ka Neng kan thom lu. ningkan e thom ku pie polon te la patang te nang li tum ka humri dam mate kar judam duma Humri dam lo bana petang te lo. La seneng kan thom nili tum song hong lo. ante ku pilo nang li tum ka tuning ri kang tung la tum hanan te non bang ka Ini tum suneng mana yang ke non bang ke nili tum thang na chini dun ndar lagi mana. anang klem bipo bota pupe na ko nang klem klero bota pupe Lahir tan nili tum kana pupe. Nang patang po putan pupe. Patang ke putan pupe. ante la ningkan ki thomang bong hede nang li tum han la hem ke ma phan hede hala poisa bank long ka lai dam nang sta do mate de batai kan lo nang li tum long ke bang ka Patah ini lo bang lah tu. batai ni la signature hui phan lo ka ante malo MSc ka puri ka dake ho la MSc hai ko malo puri dake la doram la constituency long ka Dah kau pori ke babu dah hang tun bani. nang li men ko sono ne men ke mabuka mabuke ap anke nang li rong men ka ro men ke saring jero nda ko pia ho masti lo ha puri ka dak homoste bang ke doram la doram lah de la so hem ningkan ko an lo nang kem pitang kan ta la basura hem kim mete kan thom ningkan ni thom lo de ante ko malo nang kem pia men tini mahala contractor bang tektor bang ke boka buka akur ka taro to buka taro ala prabhat taro bo Bokataro kumalo pol. kumalon te laga Bokataro kumalo. MDC lo Emisi akortelo. akorti lo boka he nang de bo ante dak
nang litum labang so hem ge kim ki cheng bhende hala benglong poisa kaulai dam jihan batai kon lo dak nang litum han komal nai ke pigan ta Nana ke pitahin hatarwa MDC abong buka taro bata taro. ane ko pipilo tang telang gen la so hem gen don ka Tang te bang ke sifat lagi nang thon ero. Ting wala. Ting angka sementa wala. sementa bela ante non nang kempo pula tumalam chak la sona chipikang tang doloman ta Wala. avelang na pumasi dojoy Nang ada tang sante. nang than the nang kempo putang than the manang kem kilo putang than the Nang sante. ante nang litum la to han ko pilo chuning ri kang tung ka Ka chen kang tu mene he me dam bom no chu rim po ke lang po. Angke la bar nang supply po ke lang bi. komentulo ante nang litum ke dam ke anta ajording olma mate non lom ta dam Ne ngalom la phul wala tang de pen leng phit. amat mo nang supply po hormu bang ke pumat bang weda Lang wede. non a phinang tum la son ka humri dam chu doloman ta Avela. Avela. Oke ke dam de pila. to churola ta Ke dam de po dam de. la lo Festival of Northeast Surihini Rain Korahini along Karbi Anglong pen Karbi Anglong United Choir setum lunchito ke parjudun. Tereponi paing kora sirke pen thongkep an Dimapur Northeast Zone Cultural Center along ke padopon bom Northeast Festival along Karbi Anglong pen ta chetong dun silun chito parjudun. Bangso arong ajelong Northeast angkang pi ongdung amulogatum chetong dun pen RDP dun. Kedam tang ningkan ke baprang pen tame NEZCC Northeast Zone Cultural Center Ministry of Culture Gov of India Hin pen Festival of Northeast nang talon bom bang bomlo bon stame elitum Karbi Anglong mate elitum akhe phanke nang hang pon pipin lang bon tap peneng asengkan non ke padopon bom there ingkora nerkep pen thongkep arni ansurihi na ingkora hinia sengkana farman lake NEZCC Complex Dimapur Nagaland Art and Sculpture Garden along si paman ponlo Bangso along elitum Karbi Anglong phan luncheto kilundun jia phan KAUC mate Karbi Anglong United Choir satum aphan si kachu phalo nang palelo Bangso puthak KAUC pen stame India de along methang the lun lam ka pachan mate isi khe kang thim do pu pachini pon bom thek jia phan mathasi NEZCC pen nang chopha teng pen chetong dunlo la pen luncheto stame methang Karbi ate ot aluncheto sar et Teron Choirs Conductor lapen Sar Hukur Singh Tokbi Assistant Choirs Conductor lapen Sar Daniel Ing Team Manager lapen Sar Justin Rong Piatum Kasom Tepon Alun si Lundun lo Bangso amei mate ni hang ni rep rong ajelake ake haipis Srimuti Gauri Basu Director NEZCC pensi Mei Impupon lo KAUC tum lunchito kilun kemesana jok nong me ewan pilo lapen non ke bangji lang asengkan ahut sisame KAUC tumaphan kaprek ante dalong anta ke phapon je phansi pachini ponlo bangso ame long kedam ke bang aphan ake hai MSc Richard Togbi MSc Pubitra Rongpi lapen sangpi diris teron pitum dihin cheng pen chenglok ason kacherap dun thek apot KAUC pen akhiru tame alang litum phansi ponlo somsi eprang ke bang JR ni anta angsong ang deng an ili karbia khetum kengkam kachejor pon bom thekja phan ili KC kacherapta akenang sot pusi lun than bang sar et teron pen chuning ripon thu dongmukak pen Daniel Sontemong Malong News